subiu vocês te deixei por todos os que antes a gente se abontes nem tinha a chegou nesse dia tu mas por cani ano tu convinas me puxou um nego você ah daqui tinha tu isto isto alô Oy, maganda ang ano later Thank you.
Attention everybody, we have an important announcement. This is the words of Caesar. There will be a census. All the people of David must come to Bethlehem. Please give your names to us afterwards. That is the end of the announcement. Thank you for listening. Chicas.
Jingle bells, Papa Noel.
Batman's moving.